Ayde, i a ti, tambien te plazeria avlar en ladino? Vate al atadijo ke deshimos debasho del filmo i enrejistrate en muestros kursos de ladino para ispanoavlantes, ansi ke en muestros atelyes de Rashi i Solitreo. Al vermos ayi kon salud kumplida i todo bueno. I kualo te parese, para eskapar, te keria demandar, kualo te parese ke va a afitar kon esta lengua en el avenir? La lengua va a murir. La kestion es kuantos anyos va a durar. Si la lengua no se ambeza de nasido en lengua natal en kaza, es lengua ke va, en fin, se va a perder. No ay otro remedio.